Changmagunor olode mul ecche din olode phul tuloni din. Ei phul tuloni dinot ei Dosobol Buddho Viharor jidukkun mor sroddhaban dayok dayika agon, tara milinei ecche dinnot, ei phul tuloni dinot jara jara nahi hiyongot ecchon, hiyongot ene ei phulun tulo jebo. Ei phul tuloni dinot ma bonune, sroddhaban ma bonune tara hiyongot ene Buddhore dibette phul tulibakke. Karon ecche olode Changmagunor haj phul tuloni din. Harone senotte ecche phul tulinei Gojen Buddhore phul dibakkoi. Omohodo boron biron dege ama ma bonunor Changma dress-ani ridi sudommoi. Ei phul tuloni dinot ma bonune hiyongot ene omohodo boron biron gurinei phulun tullonni. Karon ecche olode phul tuloni, khas phul tuloni din, karone senotte phul tulonne. Omohodo boron biron dege phulun tulle sinne solat. Jagagani loi Bhogoban Buddhore pani ani loi benne temot gadadon ebong gadebak hakkene. Rini sade omohodo ei pani loi Bhogoban Buddhore gadade omohodo boron biron dege, sajon bujon dege. Ecche ei Dosobol Buddho Viharor ma bonune Bhogoban Buddhore ei phul biju dinot pani loi gadadon. Omohodo sajon bujon dege. Omohodo Bhogoban Buddhore pani loi gadade ei phul tuloni dinot. Omohodo sajon bujon dege. Ei riti nitigan etto hene gombhir lage. Hi dol dege ecche phul tuloni dinot Bhogoban Buddhore gadadonne. Wah, Buddhore gadebatte pani anon. Ei phul pujo dinot ei Dosobol Buddho Viharor jidukkun sroddhaban dayok dayika agon, tara hiyongot ene Bhogoban Buddhore gadon nidi, gadadon nidi. Omohodo sajon bujon dege. Ei dhoronor phul biju dinot judi ei dokke gurinei judi phul biju dinno padei gele omohodo Changma ridi sudommo jok jokke gurinei boron biron sajeye gujeye gurinei gonge jai para dege. Omohodo sajon bujon dege. Ei siri sitti dagiyo Bhogoban Buddhore pani loi ei phul pujo dinot gadadon. Ei phul pujo dinot Bhogoban Buddhore gadade solat bekkune song somari gurinei gadadon. Hono hingse pijum nei gurinei Bhogoban Buddhore ei phul pujo dinot gadadon pani loi. Omohodo sajon bujon dege. Ei phul tuloni dinot, phul biju dinot ma bonune phulun tulilak, Buddhore gadilak. Se poredi Gojen Buddhore phulunoi pujo dibette omohodo jak jomok gurinei, boron biron gurinei, sajeye gujeye gurinei Bhogoban Buddhore pujo dibette ready oi agon. Omohodo sajon bujon dege. Ba, te eno poron biron dege. Gojen Buddhore phuloi pujo dibette omolo agoj daroj tiroj age. Ei phul biju dinot phul tulinei Gojen Buddhore pujo dibar omohodo jak jomok gurinei sroddha urbor age. Ja adotte Gojen Buddhore phul gojei gojai ekko bondona guribak.